Awe ta un dia hopi grandi caminda cu nos ta para keto na e hecho cu entrante mañan 1 di september Lotto ta bek den man di Aruba y cu esaki deporte di Aruba gana y Aruba gana. Si mi pensa bek con deporte a sufri den e añanan bou di mal maneho den gobierno anterior, ami tabata den oposicion e tempo enanan, nan a politisa Lotto pa Deporte, nan a demonisa e maneho cu a worde hiba prome bou di ex minister Ramon Lee, nan a persegui hendenan inhustamente cu a gana nan casonan tambe despues, un di nan ta colega Andy Croes. Nan a crea asina un rabia y un stigma mahos riba Lotto pa tapa locual cu nan tabata haciendo na mal maneho. So nos a comprende awe cu tabata tin Lotto tabata seis miyon den cora y awe nan a trece bek den cifranan positivo. Kimen nos ta weta cu e awe nos a celebra principalmente cu e historia negativo, e stigma negativo riba Lotto pa Deporte ta pasa pa pasado y cu ta cuminsa un futuro briyante cu hopi oportunidad. Cu e hecho cu e comision cu Canada ta haya riba benta di loteria ta baha cu 15%, kemen cu ta bay tin 15% mas pa deporte aki na Aruba, pa deportistanan, pa clubnan y pa infrastructura di deporte. Y esey ta algo cu naturalmente nos mester celebra. Mi a gradici coleganan Dangui Oduber a cuminsa cu esaki den Gabinete Wever Croes 1, pero ya no por a logra mucho. Y despues Minister Endy Croes a continua cu esaki te cu awor aki nos asina leu cu nos a logra. Endy Croes a traha cu alma y cuerpo pa esaki. Bo ta weite tambe cu cierto momento cos asina ta yena bo cu emocion. Ta mustra cu bo ta humano, pero ta mustra tambe su curason grandi cu tin pa deporte. Un danki di curason na coleganan, na colega Endy Croes y henter ekipo cu a haci esaki posibel. Y un pabien Aruba y un pabien na deporte di Aruba.